Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цхьана стага хаттар дина цуьнга: «Хьуна хаа дика я тхуна хаа дика?» «Шена хаах дика», — аьлла цо. Дала бехк беккхира цуьнга: «ХӀай Муса, дика хууш верг Дела ву хӀунда ца элира ахь? Хьуна ца хууш дерг ша хаийтина лайш ма бу ши», — аьлла. ТӀаккха Муса-пайхамар, хьажалахь, Делан пайхамар, Делан элча, Калимуллах ву-кх иза. 124 000 пайхамар вайтина Дала. Ткъа царна юкъахьа 313 элча вайтина Дала, Ӏалайхиссалам. Ткъа царех 25 Къуръан чохь хьахош ву Дала. Ткъа царех пхиъ улул Ӏазми олуш ву. Улул Ӏазми бохуш дерг оцу массо а пайхамаршна юкъера, элчанашна юкъера дезачу дарже кхаьчна, чӀагӀонийн дай бу уьш. Оцу пхиъанах цхьаъ ву-кх Муса. ЧӀогӀа са хила веза иза. Оцо дегабаха ма ца бо шега аьлча: «Хьуна ца хууш дерг ша хаийтина лайш ма бу ши», — аьлла. Къуръан чохь хьадалийна долуш долу дийцарш дарий, хьан дӀабахана болу пайхамарийн дийцарш? Вай иза-м Къуръан дай, иза-м цхьа маьӀна долуш далийна дай, иза-м хьоьга мисал хьаэцийта, хьоьга пайда хьаэцийта, мегаш дерг, ца мегаш дерг, тӀаккха дика дерг, хьо соввалийта, дукха маьӀнаш долуш ма ду и пайхамарийн дийцарш. Ткъа Муса-пайхамаро олу-кх тӀаккха: «Везан Дела, тӀенисвехьа со оцу ахь вуьйцуш волуш волчу оцу хьан лайна, цуьнгара пайда оьцур бара-кх ша. Ша дийцар деха ду, цхьа Къуръан аят тӀе хьавогӀу со». ТӀенисво-кх иза. Цхьана белгалонца оцу гӀайре тӀе дӀакхочу иза, чӀера дӀабахана, хи декъаделла хуьлу, лаьтташ хуьлу и декъа а делла. Оцу тӀехула дӀавоьду Муса а, ЮшаӀ а, и шиъ. Цига дӀакхаьчча, цхьана гӀайре тӀехь хиъна Ӏаш хуьлу цхьа стаг. «Ассаламу Ӏалайкум», — олий, салам ло цо цуьнга. «Ва Ӏалайкумуссалам, хӀай бану Исраилан пайхамар», — олий, салам хьаоьцу цо. «Хьуна сийна а хиира ша бану Исраилан пайхамар вуй», — олу Мусас. «Хьо кхуза хьахьажийначу Дала дийцира шена», — олу цо. Эццехь Къуръан аят ду: «بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتبعك على أن تعلمن مما علمت رشدا». Ша тӀаьхьаваза мегар дарий хьуна, ахь шена Ӏамийна долуш, хьайна Ӏамийначунах рушдан нисваларехьара? ХӀинца хьалахь, тӀарикъат охӀлуно, баккхийчу Ӏелам наха а, устаз лацар а важиб хиларна далош далил ду иза. Муса ву-кх Хизаре и бохуш. Муса везах ву хьуна цул. Кхачам бац вайна, цул везах волуш волчу Мусаса шел даржехь лахара хилла волуш волчу Хизаре: «Со хьуна тӀаьхьаваза мегар дарий, ахь суна Ӏама а дийр долуша, хьайна Ӏамийначунаха нисваларехьара?» бохуш долу къамел дина хилча, кхачам бацара вайна меттара хилла болуш болуш, Делан гергарчу нахана вай тӀаьхьадаза дезаш хилар, иза важиб хилар, и къобалдарехь кхачам бацара вайна иза. И хӀора ша-ша дош даьккхича, мел чӀогӀа далийна догӀу хьажа аьлча, «хӀал» бохуш дерг истифхьаман ду иза. Истифхьаман ма тӀаккха хӀамза а даладо, амма хӀамза цхьа грубо хоттучу хенахь даладо иза. Цхьа эсила хоттучу хенахь, гӀиллакхаца хоттучу хенахь «хӀал» даладо. «ХӀал» бохуш долчунна царна къамел дӀадолийна Мусаса, цигахь хӀун маьӀна дара? Шен устазаца гӀиллакх хила дезаш хилар эггара хьалха дӀадолало хьуна иза. «هل أتبعك», со хьуна тӀаьхьаваза мегар дарий? «أتبع» бохуш долу ифтаӀала баб ду иза. ИфтаӀала баб, и баб хӀунда далийна цу меттехь тӀаьхьавазар, амма «табиӀа» бохучунца а далор долуш дара иза, шен суласи муджаррадехь долуш бабаца а даладора иза. Амма ифтаӀала бабаца хӀунда даладира иза? Оцу ифтаӀала бохучугахь мубалагӀат дара боху. МубалагӀат бохуш дерг иза тӀехвалар дара иза, оьрсийн маттахь аьлча, усердствовать дара. ТӀаьхьавозучу хенахь къахьега дезар дуйла хоуьйтуш. Цундела элира боху: «هل أتبعك», со хьуна тӀаьхьаваза мегар дарий? «على أن تعلمن». «على أن تعلمن» хӀунда элира боху цу меттехь? И дош хӀунда далийна цу меттехь Дала? Ас хьоьгара пайда оьцур болуш, «كي أستفيد منك» ца аьлла, «كي أتعلم منك» ца аьлла, ас хьоьгара Ӏамор долуш, ас хьоьгара пайда оьцур болуш, иштта ца аьлла. Ахь суна Ӏамор долуш, ахь суна Ӏамадарна тӀехь, тӀехь бохуш дерг, «Ӏала» бохуш дерг, цхьа мах бечу хенахь, цхьа вайшимма барт бечу, барт бина вайшимма хӀокху хӀуманна тӀехь, тӀехь олу, чӀагӀъеш олуш ду иза. Барт бина вайшимма хӀокху хӀуманна тӀехь, би. И тӀехь бохуш дерг, цундела «على أن تعلمن», «تعلمن» бохуш дерг ахь суна Ӏамор долуш. Хьо хир волуш, суна Ӏамийна долуш верг. «مما علمت» бохуш дерг, «мин» хӀунда далийна цу меттехь, «мин литтабӀизан» дукха дуй? Цхьа ах яккхарна ду иза. Хьайна Ӏамийначунах дерриге Ӏамадина ца боху ша. Цхьа кӀеззиг Ӏамадина бохург ду иза, цхьа дакъа Ӏамийна. Рушдан бохуш долу масдар хӀунда алина нисваларехьара? Муршид бохуш дерг ду иза, устазалла деш волу эвлаяэх олуш ду иза. Рушдан бохуш дерг цундела далийна. Дерриге Къуръан ду-кх иза. Къуръан чохь ду-кх иза далил.